Halo guys, balik lagi di GTID, channel paling canggih di 2019. Dan kali ini gue senang banget guys, kedatangan sebuah keyboard dari Marvo. Ada mereknya? Di sini nggak ada mereknya. Oke, di sini ada mereknya. Oke. Di sini tipenya Marvo Scorpion Born for Gaming. Kalau gue lihat sebenarnya keyboard sekarang semakin murah guys ya, terutama produk-produk yang diproduksi di China dan di rebranding itu mungkin di rebranding atau enggak atau langsung dari China-nya. Gue nggak tahu jelas sih guys, ini datang dan gue ngerasa mechanical keyboard juga. Wah, ini bagus banget. Di sini sih gue rasa ini rebranding ya guys, karena kalau nggak rebranding biasanya ada pabriknya, ada tulisan pabriknya guys. Pabrik di China-nya tuh di mana? Ini mechanical switch biru. Di sini ada gambarnya, kita lihat bagian belakangnya. Di sini seamless gaming, gue nggak tahu itu apa artinya. Full anti ghosting. Wah, anti ghosting. Jadi kalian bisa klik lebih dari 10 ya harusnya anti ghosting itu, atau 10 atau 7 atau 8 gitu. 7 lebih dari 7. Jadi anti ghosting itu bahasanya kayak gitu artinya. Dan di sini ada rainbow backlight. Dia nggak tulis RGB sih, dia ngomongnya rainbow. Gua nggak paham apa. Ini keyboardnya. Di sini tipe-tipenya. Ini kemungkinan rebranding dari China guys. Jadi bukan asli merek sana. Oke guys, ini harusnya mechanical dan Marvo. Kayaknya kalau gue lihat dari price listnya nih guys ya, barang-barang Marvo ya, itu main di kelas menengah ke bawah gitu guys ya, yang terjangkau gitu. Dan mechanical ini cukup menarik guys, karena harganya menurut gue sangat murah dan gue pengen tahu build quality-nya tuh kayak gimana. Full anti ghosting, programmable, metal front panel di depannya. Oke, nggak pakai lama guys. Di sini blue switch ya guys, gue nggak tahu. Gue kurang suka sih blue, cuma ya memang itu generalnya kayak gitu. Kita keluarin dulu pisau kita, langsung kita robek aja. Oke, kita buka aja isinya kayak gimana. Ini sama seperti dus-dus China yang kita review kemarin guys ya, cuma memang di luarnya dipoles, ditempel lagi sebuah kertas gitu ya, hitam ini guys. Tapi dalamnya itu kita tahu ini karton biasa aja guys. Gue bilang ya untuk menghemat biaya, dan kalian udah bisa denger suaranya guys ya. Nyaring banget biru. Oke. Di sini kalian bisa lihat langsung kabelnya tuh belum braided. Gue keluarin dulu. Oke. Jadi boxnya cuma gitu aja. Produknya kita singkirin dulu. Oke. Di sini cukup rapi sih kalau buat gue. Pegang dulu coba. Menarik ya. Dari penampilan pertama guys yang gue lihat ya, mur yang di sini yang kelihatan itu clean menurut gue. Ini bersih. Kalau kalian lihat tuh bersih banget. Ini dipegang tangan ternyata cukup mewah, tapi memang agak murah gitu guys ya. Kualitasnya dia agak bisa bengkok sedikit gitu kalau kalian lihat nih. Tapi bukan berarti ini nggak kokoh kok. Di sini dia kasih kabelnya nggak braided, tapi cukup tebal. Di sini juga nggak ada hiasan-hiasan gold atau apa, biasa aja nih, putih biasa. Oke. Dan di sini coba gua pikirin dulu, rasain dulu. Iya, seperti blue, cuma gue ngerasa sedikit kurang nyaring ya. Cuma memang gue nggak dikasih lihat itu switchnya apakah dipakai OTEMU atau apa gitu ya. Gue cek sebentar di dusnya. Blue switch dia nggak tulis apa-apa sih, coba lihat. Bagian sininya apa? Seperti pada keyboard umumnya ada tulisan 50 million click, driver, backlit 100% pure performance. Di sini sih nggak dikasih tahu guys. Ini tuh tipe mechanical. Oh, OTEMU Blue.
Karena terkenal banget Otemu itu di kalangan China guys, karena itu memang saingannya Cherry MX. Cuma ya brand China gitu Otemu. Dan itu banyak banget dipakai di mechanical China gitu. Mechanical produk-produk China. Kabelnya gue tes dulu. Ini panjang sih. Tebel juga. Ini gue ngerasa berapa ya? 1 meter lebih lah. 1 meter, 1,5 meter. Oke, gue colok dulu coba. Bu, langsung disambut dengan ular guys. Oke. Nah, tiba-tiba ngebut. Nah, dia ngulang lagi ularnya. Cukup menarik ya, cukup menarik. Tadi gue udah kasih lihat bagian depannya. Dan gue pengen kasih lihat pada saat kalian colok ini, gue pengen kasih lihat nih lampunya tuh gimana. Dan ini bahannya tuh depannya ya cukup menarik sih guys. Ini bahan-bahan mewah gitu, ya plastik sih kayaknya. Ya plastik. Tapi itu tuh dipoles supaya menyerupai seperti plastik-plastik yang bagian-bagian kasar gitu ya. Doff bahasanya doff gitu. Dan bagian ujungnya ini dipoles supaya mengkilap guys. Di cutting gitu. Plastiknya di cutting supaya mengkilap. Oke, sebentar gue kasih lihat belakangnya. Belakangnya karetnya ada 4. Ini cukup bagus. Di sini ada tulisan voltase, currentnya berapa, serial numbernya berapa. Dan di bagian kaki juga dikasih karet. Kakinya cukup gede guys ya menurut gue. Dan bodi belakangnya biasa aja sih, biasa aja menurut gue. Nggak ada yang menarik. Oke. Oke. Kabelnya kita lurusin dulu biar nggak ganggu. Di sini di depan dia ada tulisan Marvo Touch Wisdom. Kalau dari suara guys, yang gua rasakan adalah Otemu itu, coba bentar. Biar kalian juga bisa dengar suara itu seperti apa. Namanya Otemu ya seperti itu guys. Dia agak menyerupai Cherry MX. Dan yang gue kesel itu sebenarnya bukan yang gue kesel. Yang gue baru tahu itu sebenarnya walaupun brand-brand itu pakai switch yang sama, misalkan Otemu biru ya, Otemu blue itu. Seringkali beberapa kali gue temuin beberapa brand itu berbeda pada saat kalian klik. Gue nggak ngerti kenapa. Kita tes dulu, buka. Di sini ya gue nggak ngerti kenapa bisa begitu. Antara sesama switch Otemu gitu bisa rasanya berbeda gitu. Warnanya. Rasa pencetnya itu berbeda sekali. Oke guys, gue baru sadar kalau kita tuh nggak dikasih pencabut keycaps. Aneh juga ya, menurut gue keyboard mechanical tapi nggak dikasih. Biasanya dikasih atau memang di dalam dusnya nggak dikasih, di dalam dus gue nggak dikasih gitu. Gue nggak tahu. Oke, dari bodinya kalau kalian lihat di sini ini keycapsnya. Ini bukan yang low profile, yang nimbul gitu. Dan dia di bagian sininya, kalau kalian lihat tuh bagian sininya tuh dia agak-agak turun gitu, biar terkesan mewah guys gitu ya. Kalau bagian kanannya. Oke, dan kalau kalian lihat di sini tuh functionnya F1 sampai F12. Kalian tinggal pencet Fn, F1 itu apa? Oh, Explorer. Oke. Fn, F2. Gua nggak tahu Fn, F2 apa. Search mungkin. Fn, F3 kalkulator. Fn, F4 music. Fn, F5 ini media key. Speed, forward, previews, play, pause, stop, ini sound. Ini kunci. Jadi kunci Fn F12 itu kunci Fn. Kunci tombol Fn ini. Jadi kalian nggak bisa pakai yang di sini. Tapi kalau di sini bagusnya adalah kunci yang di Windows. Jadi Windows kalian nggak kefungsi, karena ini fungsinya buat main game supaya tombol Windows nggak kepencet. Kalau kepencet, game kalian tutup sendiri. Itu gua nggak kesel kadang-kadang. Cuma kalau kalian udah biasa banget sih, enggak sih. Ini full size keyboard guys, ini bukan TKL. Di sini sih kalau gua baca dari spesifikasinya guys, ini nggak dikasih switch lain selain warna biru guys. Dan menurut gua agak disayangkan dengan bodi yang keren ini, lampunya juga keren. Ada lebih baiknya sih dikasih pilihan gitu, switchnya mau warna apa. Karena gue bukan pribadi, gue nggak suka switch biru. Pertama berisik,
Kedua, force-nya cukup gede, 60 gram kalau nggak salah. Gue nggak tahu yang Autoimo berapa, cuma Cherry MX tuh 60 gram. Sedangkan Red itu 45 gram gitu. Jadi buat gue agak sedikit keras. Jadi kalau kalian main kecepatan, kemungkinan kalian akan lebih cepet capek, kalah cepet dengan yang merah. Karena yang switch biru ini guys, gue juga pakai. Ada berapa lama ya? Kira-kira 2 bulanan gitu guys. Jadi, nah, setiap kali bunyi baru ke input gitu komputer. Sedangkan yang red gue ngerasa tuh pada saat setengah aja kalian pencet lagi. Jadi setengah gini, angkat sedikit pencet lagi, itu udah ke input 2 kali gitu. Jadi cepet banget kalau gue main FPS gitu ya, WASD, gerakannya jadi kerasanya lebih cepet gitu. Apalagi dengan monitor 1440 Hz, kalian punya respon yang lebih cepet dengan semua itu. Dan memang keyboard ini cocok banget buat kalian yang memang ingin mencoba pertama kali mechanical keyboard. Karena harganya guys, itu sangat fantastis menurut gua. 360.000 gitu. Udah dapat full size keyboard, lampunya nyala-nyala gitu ya. Walaupun di sini kalau kalian sadarin, gue coba cari ini dulu efeknya. Efek yang diem gitu guys. Supaya kalau kalian sadari ini sebenarnya bukan keyboard RGB guys. Jadi ini keyboardnya memang dikhususin. Oh ini warna merah aja, bagian sini warna kuning aja, di sini warna ungu. Makanya tadi dia nggak tulis RGB, yang dia tulis tuh rainbow backlit. Oke. Bisa kalian gelapin juga, bisa kalian cepetin biasanya di sini. Oke. Efeknya sih nggak terlalu banyak guys, nggak perlu ini juga, nggak perlu software juga. Tapi kalian harus ingat guys, kalau kalian mau main FPS, karena ini full size keyboard, biasanya orang main begini guys, saking miring gitu. Nah mouse itu di tempat handphone gue nih biasanya. Jadi itu aja guys untuk keyboard ini full size, menurut gue cukup menarik. Dengan harga 360.000 kalian dapetin semua paket. Udah dapat lampu nyala-nyala, ada efeknya ya guys. Tadi gue udah kasih lihat. Nah ini apa? Nggak ada efek. Oke, ada efek nyala-nyalanya, ada lampu kerennya. Udah mechanical juga. Dan ini mechanical menurut gue adalah sebuah pilihan yang tepat buat kalian yang ingin beli sebuah keyboard yang awet, tahan lama. Dan ini ngetik tuh lebih enak guys menurut gue, karena ada feelingnya dibanding kalian pakai membran. Karena kalau kalian udah berada lama banget di membran, pada saat kalian merasakan mechanical tuh kalian benar-benar nggak pengen balik gitu. Dia juga udah kasih function keycapsnya ini kemungkinan yang murah seperti ini pasti keycapsnya ABS guys. Tapi ini gue lihat cutting dia, gue lihat dari lampunya sebentar, gue nyalain dulu sebentar. Cutting keycapsnya itu cukup rapi guys, nggak ada yang gue lihat tuh pecah-pecah. Ada sih sedikit nih di bagian H, di bagian PS ini biasanya mereka cuttingnya tuh nggak terlalu rapi sehingga lampunya tuh agak ngegradasi hitam gitu ya di bagian-bagian sini. Ya menurut gua di 360.000 ini cukup worth it guys. Dengan bodi yang cukup kokoh, bahannya juga mewah, ini juga keren. Warnanya menurut gua nggak norak, hitam juga dan clean guys. Kalau gue lihat di sini tuh clean banget. Rapi banget, hitam ini tuh rapi banget, dia nggak pakai neko-neko, cuma satu merek doang di sini. Dan saran gue aja sih buat Malvo ini, gue yakin dia bisa masukin yang rednya gitu, red switch gitu ya. Menurut gue cukup keren, ada TKL atau 60%. Menurut gue ini keyboard akan jadi koleksi yang bagus gitu ya. Gue nggak butuh kabel yang braided guys. Kalau gue pribadi ya, gue nggak butuh kabel braided. Mungkin dia nge-cutting kabel braided itu untuk harga, jadi bisa murah, bisa terjangkau untuk semua orang. Yang gue butuhin sebenarnya switch merah sih di keyboard ini. Dan itu enak banget. Ini terkesannya mewah, dan di sini juga keycapsnya tuh Dove guys. Cuma gue yakin ini Dove ini nggak akan tahan lama. Pada saat kalian pakai bertahun-tahun dia akan minyak gitu ya. Minyak dan dia akan jadi licin gitu pasti. Pasti sih. Itu pengalaman gue pakai keyboard mechanical. Cuma guys, buat kalian yang pengen ngetik pakai keyboard lama, menurut gue kalian mendingan beli yang keyboard seperti ini, Marvo ini 360.000, 50 juta kali klik, dan dia juga ada garansinya. Biasanya sih garansi setahun guys, cuma gue nggak dikasih tahu di sini, harusnya setahun. Dan itu menurut gue adalah sebuah pilihan yang tepat. Karena 50 juta kali klik itu sangat lama kalian pakai dibanding membran. Apalagi orang yang suka cepet-ceber gitu ya. Kayak orang warnet tuh, gini-gini. Ini lembut loh.
spasinya lembut loh. Gue denger yang ada yang lebih busuk suaranya. Itu keren guys menurut gua. Dan ini juga rapi, enak dilihat, gue lihat sih. Sekian review kita untuk Marvo Scorpion KG909 mechanical keyboard yang compact, kabelnya nggak beredit guys. Ingat, semuanya Dove, dari keycapsnya sampai bodinya itu Dove. Ada lampu rainbow kalau di bahasa dia, ada media key, udah lengkap sih guys untuk semua yang kalian butuhin dari sebuah keyboard. Tapi ya memang kekurangannya, keycapsnya agak kurang rapi, kurang tajam gitu ya. Lampunya kurang tajam, terus cuttingnya agak kurang bersih. Cuma itu menurut gua oke di 360.000. Ini sebuah paket yang komplit, udah dapat semuanya. Dan kalau kalian suka review barusan, kalian bisa support kita dengan like, subscribe, dan komen. Kalian juga bisa request barang untuk kita review di kolom komentar di bawah. Jangan lupa klik lonceng untuk dapetin update terbaru dari GTA ID. Salam GTA ID dan tetap canggih. Keyboard mechanical 3.000. 2020 200.000 kali ya.